Сыллаахха ыытыллыаҕа. Үөһээ Бүлүү улууһугар өрүһү туораан испит транспорт муус анныгар барда. Хомойуох иһин суоппар суорума суолланна. Бэҕэһээ сэтинньи 33 күнүгэр киэһэ 5 чаас 55 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи ыксаллаах быһыы-майгы инспекциятыгар Бүлүү өрүһү туоруур федеральнай кыһыҥҥы суолга 5 тонна уйуктаах таһаҕаһы тиэйэр массыына ууга түспүтүн туһунан иһитиннэрии киирбит. Быһылаан туһунан сиһилии тустаах үлэһит иһитиннэрэр. 5 тонналаах массыына кэлэн түһээтэр, толору тиэниилээх. Постовойтан тохтото сатаабыт, ону истибэккэлэр бу баара турбуттар. Ону песчаника саа кэлэннэр бу икки мантан 200 метр барбыттар. Бу 100 метр курдук мустар тостон барбыт. Ону көрбөккөлөр, наардыбаккалар бара турбуттар. Ол баран иһэннэр массыына уу түспүт. Ону пассажира таххыбыт, быыһанаммыт, разум түннүгүнэн таххыбыт. А так ол пассажир, водитель хатаан таххыбатах. Биһиги бу үбэс чыыһыла көҥүллээбиппит 4 тоннаҕа диэри. Онто бу массыынабыт 5 пятитонник Mitsubishi Canter массыына 4 тонна курдук таһаҕастаах илдьибит. Онон уопсай туга массата 9 тонна курдук буолар. Муус кэһирэхтээх буоларга ыҥырабыт. Бу мууспут чараас билигин даҕаны халлаан үчүгэй хайаттан оҥорбокко турар. Онон бу кэһирэхтээх буоларга ыҥырабыт. Саха сирин үрдүнэн көтүөхтээх Союз икки ракета тула кэпсэтии бой саҕаланыаҕыттан үс оройуонунан ыытылынна. Санатар буолуохха, эһиил үлэҕэ киирэр Восточный космодромтан бастакынан көтүөхтээх ракета биһиги республикабытын быһа охсон ааһыаҕа. Ракета тобоҕо түһэр оройуоннарга, чуолаан Бүлүүгэ, общественнай көрсүү хайдах ааспытын туһунан Алексей Семенов. Аҕам араг ырыатыттан өлбүтэ. Ол пионеттэ сыллааҕа кэнниттэн эптэ. Аонетте сыллааҕа кэнниттэн кэргэним араангынан өлбүтэ эптэ. Биир семья хватит. Икки төгүл ракета тобоҕун хомуспут иккис күүлэт олохтооҕо Владимир Степанов искэн ыарыыттан чугас дьоннорун сүтэрэн турардаах. Онуоха бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс төгүлүн кини нэһилигин үрдүнэн ракета көтөрүн букатыннаахтык утарарын биллэрэр. Ол курдук эһиил баччаларга Восточнай космодромтан бастакы ракета стартаан Саха сирин үс оройуонун быһа охсон ааһыаҕа. Алдан, Өлүөхүмэ, Бүлүү. Сэбиэскэй кэмҥэ өссө иһин открыто эппэттэр этэ гынан баран билигин барыта аһаҕастык этэр буоллахтарына дьон норуот барыта туруруон турунуон наада. Бу ракета тобохторун биһи Сахабыт сиригэр түспэтин туһугар бары үлэлиэххэйиҥ. Киһиэхэ тулалыыр эйгэҕэ куһаҕаны дьайбатын дакаастыыр Роскосмос үлэһиттэрэ этэллэринэн 2015 сылга былааннаммыт көтүү орбитаҕа таһаҕас таһаарыыттан турбут. Онтон сокуон ирдэбилинэн ракета тобохторо түһэр сирдэригэр хайаан даҕаны нэһилиэнньэҕэ сөптөөх иһитиннэрии общественнай көрсүү олохтонуохтаах. В случае нештатной ситуации каковы будут ваши действия и как будет воздействовать вот эти окружающую среду. Не за всю практику вот аварийных пусков, скажем, которые были, никто не находил, как бы, скажем, воздействия на окружающую среду при падении ракеты с разгонным блоком фрегат или еще что-то. Ракета иккис сүһүөҕэ түһүөхтээх Бүлүү улууһун иккис күүлэт олохтоохторо ордук долгуйаллар. Ол чэрчитинэн общественнай көрсүһүүгэ ракета хайдах көтөн тахсарыттан саҕалаан Саха сирин үрдүнэн ааһар суолун уонна аара хаалбыт тобохтор төһө түргэнник хомулла охсуохтаахтарын Роскосмос специалистара быһаардылар. Конечно, здесь имеет очень большой груз это старые проблемы, которые были в деятельности Роскосмоса, и к ним пытаются привязать проблемные вопросы, которые возникли в то время. Хаһыс даҕаны төгүлүн ыытыллар общественнай көрсүһүүлэр түмүктэринэн Роскосмос быыс саҕаланыытыгар Байконур космодромтан стартыахтаах ракета хайдах көтөрүн уонна Пермскэй Свердловскай областка ракетаттан тохтор тобохтору хомуйуу үлэтэ төһө түргэнник олохтонорун көрдөрөр сыаллаах Саха сириттэн 5 киһини илдьэ барарын туһунан этии киллэрдилэр. Алексей Семенов, Афанасий Николаев, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа, Дьокуускай. Саха народнай суруйааччыта Василий Семенович Яковлев Далан аатын сүгэр Кытаанах орто оскуолата 100 сааһын бэлиэтээтэ. Саха норуотугар элбэх талааннаах чаҕылхай дьону биэрбит бу оскуола үбүлүөйүгэр республика Ил Дархана Егор Борисов, үөрэх министрэ Феодосия Габышева, бырабыыталыстыба онтон да атын эппиэттээх үлэһиттэрэ кытыннылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Бу оскуола ураты суоллаах-истээх улахан тыыннаах оскуола. Мантан бүтүн норуот сайдыытыгар олук охсубут үтүөкэннээх дьон тахсыбыттара. Саха бастакы олимпийскай чемпионнарын үүннэрбит улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин, саха дьахталларыттан бастакы филологическай наука доктора Евдокия Иннокентьевна Коркина, норуоттан бастакы уйулҕа наукатын доктора Анастасия Петровна Оконешникова, Олох төрдүттэн уларыйар кэмигэр норуот олоҕун сүнньүн булларбыт, умнуллубат үтүөлээх улуу суруйааччы Далан кытаанах төрүт ыччата. Кини аатын күн бүгүн төрөөбүт оскуолата сүгэр. Биһиги оскуолабыт 1914 сыллаахха Сааба Собакин бэйэтин дьиэтин биэрэн тэрийбитэ. Бу оскуола сэрии иннинэ Чурапчы оройуонугар бастакы орто оскуола буолбута 39 сыллаахха. Далан мин учууталым, силиһин мутугун норуоккар баар, ону куруук өйдөөр диэбит тылларын олоҕум, үлэм-хамнаһым сүрүн принцибэ оҥостон кэллим диэн Республика Ил Дархана Егор Борисов эппит истин тыллара дьон-сэргэ сүрэҕэр түстүлэр. Василий Семенович Яковлев Далан Кини аҥардас Кытаанах оскуолатыгар сыһыаннаах буолбакка, Кытаанах нэһилиэгэр буолбакка, бу төрөөбүт улууһун Чурапчыны уонна Сахатын сирин олох уларыйар кэмнэригэр норуот сүнньүн буларыгар, норуот өйө-санаата кэрэҕэ тардыһарыгар бэйэтин дириҥ историятын умнубатын уонна инникигэ барарыгар сөптөөх тирэҕи буларыгар бу саха норуотугар бэйэтин кэмигэр көстөн ааспыт биир улахан самородок. Үөрэх миниистирэ Феодосия Габишева ыллыктаах тылынан-өһүнэн, тыа сиригэр сайдыы киининэн буолар оскуола туһугар кыһамньытынан дьон-сэргэ кутун-сүрүн тутта. Художественнай эстетическэй хайысхалаах оскуола республика үрдүкү үөрэҕин кыһатын филиала буоларга үлэлэһэр кэм кэллэ диэбитин кытаанахтар үөрүүнэн ылыннылар. Өр сылларга мунньулла сыппыт өй-санаа дьапталҕата оскуола 100 саастаах бу үбүлүөйүгэр түлэх гына хамсаата. Ити сүдү күүс долгуннара хас биирдии киһини таарыйан, тыа сирин бөһүөлэгин оскуолатын биллэрдик байытта. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Сэтинньи бэһис күнүттэн республика профи учуутал дьыловой оонньуу иккис төгүлүн ыытыллар. Онлайн режиминэн буолар тэрээһин быйыл биир түһүмэҕинэн түмүктэнэр. Ол эбэтэр учууталлар предметтэринэн арахсан 100 мүнүүтэ иһигэр сорудахтары толороллор. Бүгүн саха тылын учууталларыгар быһа оонньуу ыытылынна. Сиһилии Екатерина Аммосова. Бүгүн Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын саха тылын учууталлара үөрэтэр оҕолоруттан итэҕэһэ суох долгуйаллар. Тоҕо диэтэр, бириэмэ көмүскэ тэҥнээх, онтон сорудах бииртэн биир уустук. Харыдаҕым тыатын ахсыс хоһоонтон быһа тарды рифматын арааһын ыйдын. Учуутал үлэлии сылдьар киһи бэйэтэ үлэтигэр интэриэстээх, таһаарыылаах буоларыгар ирдэбиллээх буолуохтаах дии саныыбын. Онон холонон көрөбүт бу оонньууга. Интернет ситиминэн быһа барар профи учуутал дьыловой оонньууга быйыл 13 815 учуутал сайаапкатын киллэрбитэ. Педагог билиитин тургутуу 23 предмеккэ ыытыллар. Итинтэн 11 предмеккэ түмүктэнэн ким төһө баалы ылбыта барыллаан биллэр. Арыый да үчүгэй түмүк нуучча тылыгар 70 баал ыллылар. Биология, химияҕа 60 кыайбат баалы ыллылар ортотунан. Онтон мөлтөх соҕус, значит, бааллаах предметтэринэн математика буолар. Манна түөрт баалы өссө кыайбакка олоробут. Балаһыанньа быһыытынан учуутал балтараа чаас иһигэр сордоҕу толорор. Маныаха сорох сиргэ интернет ситимэ арахса-арахса холбонон, сөптөөх хоруй салгыҥҥа көппүтэ тустаах учууталларга олус кыһыылаах. Эбиитин өссө сорудах сыыһалаах-халтылаах буолан күчүмэҕэйдэри үөскэттэ. Инникитин бириэмэтин уһатарга мин баҕа санаалаахпын. Онно буоллаҕына заданиеларын үчүгэйдик өссө чиҥэтэн, ис хоһооннорун үчүгэйдик ситэрэн биэрэллэрэ толору ордук буолуо этэ. Учуутал бэйэтин билиитин-көрүүтүн сыаналанарыгар дьылыбай оонньуу балай эмэ көдьүүстээх. Итирээри аҥаардас тиэс ыытыынан түмүк таһаарыы тутах диэн этэр былырыыҥҥы оонньууга финалга тахсыбыт Валентина Попова. Учуутал портфолиотын көрүөххэ наада. Учуутал үлэлээ баччааҥҥа диэри үлэлээн кэлбит түмүгүн. Оҕолор төрөппүттэр санаалара баар буолуохтаах. Анкетированиеннаан иҥин барар буоллаҕа дии. Онон дьылыбый оонньуу балаһыанньата сылтан сыл чочуллан иһиэҕэр педагогтар эрэнэллэр. Онтон быйылгы тэрээһин түмүгэ тохсунньу 15 күнүгэр биллиэҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мас тардыыга аан дойду иккис чемпионата аны 2016 сыллаахха ыытыллыаҕа. Икки күн устата помуска тыҥаһана кирсилэр буоллулар кыайыылаахтар аан маҥнайгытын бүтүн планета чемпиона буолар үрдыы аан ыытылынна. Мас тардыһыта биэс континентан барытыттан 35 төрүт көрүҥмүт этэргэ дылы алааспытыт. Бүгүн күн диэпте. Дьонум биһиги оҕобут, ону биһи төрөппүттэр быһыытынан үөхтээхпит. Бу саха сириттэн эйэ зыва барандалар кэлэн күрэхтэһэллэрэ ону туоһулуур. Бастакы күн биир умнулубат киирсиинэн дьахталларга маҥнайгы финал буолла. Бу иннинэ Анна Терентьеваны өссө кыайа илик Александра Варламова 2-1 ахсаанынан көрөөччүлэргэ уонна бастатан туран тус бэйэтигэр соһуччу кыайыыны ситиһэн үөрүүтүттэн хараҕын уутун туттуммата. Ыараханнык. Папаба. Такин эрдэ бу Анна Терентьевна наар хотторор этэ. Туох сыһалардааҕын бартын үөрэппиппит. Онно манна анаан-минээн бэлэмнэммиппит. Маны сэргэ бу күн ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан Олимпиада чемпиона, профессиональнай боксер Александр Поветкин кэлэн оҕолору суруналыыстары кытта көрүстэ. Сүрүннээн дьон Кличкону кытта матч-реванш хаһан буоларый диэн туоһуласта. Стараемся и продвигаемся по рейтингу, чтобы достичь звания этого претендента. Так что мы сделаем все, чтобы бой состоялся. Аан дойдутааҕы үһүс конгресска федерация президенинэн иккис төгүлүн Александр Акимовы таллылар. Кыттааччылар меморандум ылыннылар. Маны сэргэ чемпионат иитинэн мас тардыһыыта инники сайдар суолун торумнуур научнай-практическай конференция ыытылынна. Манна саха төрүт көрүҥүн Олимпиада программатыгар киллэрэр туһугар үлэ ыытыллыа диэн этилиннэ. Бэҕэһээ бүгүн буолбут событиелар аан дойдуга мас тардыһыытын сайдарыгар улахан сүҥкэн оруоллаах буоллар диэн аныыбын. Иккис күн мадьыналары уонна чемпионат кыттыылаахтарын кытта республика Ил Дархана Егор Борисов көрүстэ. Очень зрелищный. Вы, наверное, вчера почувствовали, сегодня чувствуете. Поскольку люди реагируют на любое движение, на любое настроение спортсмена. Егор Борисовы Конгресс түмүгүнэн мас тардыһыыга Аан дойду Федерациятын бочуоттаах президенэ дуоһунаска анаатылар. Федерация аатыттан кубок туттардылар. Онтон күрэхтэһии туонатыгар ыһыылаах-хаһыылаах киирсиилэр салҕанан бардылар. Дьахталларга Татьяна Григорь финалга американка Даниэлли Мария Кюрины кытта тыҥааһыннаах киирсигэ эрэллээхтик кыайыы өрөгөйүн биллэ. В свои, как говорится, годы дошла именно до чемпионата мира, выступила на нем и выиграла. Онтон 105 киилэҕэ Сүөдэр Сүөдэрэп Киргизияттан Вячеслав Абрасимовка бастаан утаа маһын биэриэх курдук буолан иһэн туура тардан ылла. Иккис сырыытыгар көрсүһүүнү бэйэтин туһугар түмүктээтэ. Сүөдэр помостка атаҕар эчэйиилээх тахсан кытынна. Аты бүгүн күрэхтэһии миэхэ хайдах барыта ыарахан маа буолла. Хас биирдии сопернигим барыта ыарахан. Ото атаҕым трамбалаата. Кыратык көҕөрөн сылдьар. Ну, эр санаабын ыламмын кыайдым. Чемпионаты түмүктүүр көрсүһүүнэн 125 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа Виктор Калибапчук уонна Сергей Долголев киирсиитин өрө күүрүүлээхтик кэтээтибит. Бу да сырыыга Вязьма бухатыыра аан дойдутунан саамай күүстээх мадьыны буоларын өссө төгүл дакаастаата. Это первый чемпионат мира. Первые эмоции сегодняшнего дня, они вот сейчас, когда я уже держу в руках этот кубок. Күрэхтэһиигэ ордук бэлэмнээхтэрин Польша, Киргизия, Азербайджан, Монголия, чуолаан Америка хамаандалара сүрүн утарсыыны оҥордулар. Американецтар түөрт мэтээллээх төнүннүлэр. Биһиги манна кэлбиппититтэн олус үөрдүбүт. Саамай күүстээх хамаанда биллэн турар Россия. Биһи мас тардыһыытынан дьарыктаммыппыт икки сыл буолла. Эһиил Аан дойду Кубога, онтон 2016 сылга Аан дойду иккис чемпионата ханна ыытыллыаҕын дойдулар иккэрдилэригэр ыытыллыбыт куонкурус түмүгүнэн быһаарыахтара. Нюргана Егорова, Карл Ларионов, Гаврил Дьячков, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы бириини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Здравствуйте, вы смотрите информационную программу «Якутия» на